Baraki. Igo. Gaki, Esimba gaki, yaito. igo togoteba gaki, twanyorire oboremo, twa tosangererie chibesa toakane omonyene oboremo, egere simba gaki, ototomere nyagita abanyagitari gocha, bache gotokonya, buna intwe abagotu, ntori konyara kogenda are. Etogoteba na abanto baito bonsi pi barecommendiri ng'a tiga gaki atosire, erinde tonyore health facility. Eye erabe egotokonya, erinde ekonye abanto baito abwo togochandeka sana ase eng'encho yokoira abarwaire ase atambe. Igo bono tware gosaba, ase gaki omogabana oito are, inche na omokori egasi bwa ecounty Peter Melkizedek, naboigo chindochi buna ensoko eye ere iga iga, eye na ensoko ere public land, oboremo bwaye bobwate nonye na enamba eplot number ere 1640, bore obonene boranyare kobekwa nonye kende gionsi naende facility ende yonsi erasire nonye na eyende. Bono ase amarieta nkorokwa John Ondari Nyananga, ase elokesheni ya Marongo, amaene nigo tochandegete ase nyagitari. Bono twerure buna ebinyoro ebi bitano kemo, torigie oboremo tonyore twagacherwa enyagitari, yarwaire. Tokoruga twagenda Ogembo, twagenda Suneka, twagenda Nyakorere, twagenda Nyamasege, igo bono seito ikoroga ntobwati nyagitari ende. Igo twasaba omwesimigwa osoyie okoboko otokonye. Ase engencho y'ebarasa omogambi atorangeretie ase. Ebinyoro bisita ntobwate obokong'u ase engencho twarigereirie gati aa, chinyagitari chiabeire are amo naintwe. Kobua mono ntobwate obisi yagachetwe aroro ntoganeti omogabana otokonya ase engencho yokobeka ekiriniki gegokonya abang'ina anene mono buna intwe abang'ina ba maternity Naboigo twairaneirie buya mono Simba ase engencho y'ogotokonya ase emunicipality y'okoira omomura oito Paulo Okemwa Makori, twakoiraneirie mbuya mono. Oche oteme rende otoigorere nyagitari eye iga, erinde eche ekonye abang'ina baito na abana, so that mbakogenda ase atambe, oiroke bakogenda marongo korwa iga ase tore mochie marongo echire 7 kilometres, eywo egochanda abanto baito omogavana. Tiga oranche, konya abaikoro, na abagirango abagima kwa ujumla, abagirango mbagwanchete.